Assalamu alaikum warahmatullah, añí Ekramullah. Aziya 14 tarík Disembor 2024, cónibaror hóbor. ARC News hóboror surhí: Rohingyaye sóiyi bisar faibolla buli bout dece milizuli gorér ham ICJ loi. Indonesiar zobinor uore asé dé Rohingyar perecani, hána fina, dabai ocúd loi. Bormar decítta duk fadde ítaralla buli kissú modot Indiyar. Siriyar Prime Ministerore ze torika loi pablike duraiyé, é torika loi Min Aung Hlaingore yó duraibar thaim aiccé hoiyé NUG ye. Hóboror tofsil. 2016-2017 máde Arkanor decítta Rohingya musolman ókkolore Bormar hókumot Mog thóor ókkole milizuli jenosaid goríyore 10 lakor uore Rohingya ókkolore Bangladecor zobinor uore durai diyé dé yíanor fúañti ana OIC r modot loiyóre 2019 máde Gembiya hoóde dec yían murubbiyana gorí Rohingyar dhákottún tíyaiyóre Rohingyaye sóiyi bisar faibolla buliyóre International Court of Justice hoóde eçé bisar tulí aiccé dé yó asé. Rohingyaye sóiyi bisar faibolla buliyóre dó Rohingyaye sóiyi torof loiyóre jenosaidor bisar faibolla buliyóre Gembiyar torofóttun hár thaimor máde kucíc ókkol gorí aiyér dé thaim íbar máde bouttán dec Rohingyar dhákottún tíyaiyóre ham gorí zaibolla buliyóre yó kucíc gorí aiyér dé yó asé. Ehónor thaimor máde 11wán foijjonto dec ókkol cámil óiyoré ICJ máde Rohingyar fúañti táki zaibo hoiyé dé éçe bútore Ireland hoóde dec yíano cámil óiyoré aiccé dé yíanot dó Kengo hoóde dec yíano cámil óiyoré aiccé dé yó asé. Canada, Denmark, France, Germany, Netherlands, British aró oinno oinno dec ókkolor bútore ehónor thaimot 11wán foijjonto dec ókkol cámil óiyoré Rohingyalla buli sóiyi bisar faibolla buli kucíc gorí zaibo dé yíanoré ICJ torofóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Lamba thaim foijjonto Rohingya musolman ókkolore Bormar hókumotor torofóttun jenosaid ókkol gorí aiyér dé yíanolla buliyóre dec ókkol perecani asé dé yíanolla buli Rohingyaye sóiyi bisar faibo dé dó Rohingyaye ze torika loi Rohingyaye tuwa é torika loiyóre Rohingyar hók faibolla buliyóre ICJ torfóttun dó ICC torfóttun kucíc gorí zaibo dé yíanoré yó kuthor loyaror zimmadar ókkolor torfóttun elan goríyoré aiccé. Article 63 loiyóre ICJ torfóttun ham gorí zaibo dé yíanoré yó Gembiyar kissú zimmadar ókkolor torfóttun elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé ICJ riport. Bormar decítta Rohingya musolmanoré hókumotor torfóttun jenosaid goijjé dé yíanolla buli Rohingya ókkol dorbodor óigiyoi dé yíanor fúañti ana 2023 Disemboror 30-1 taríkor hálot máde Indonesiar hókumotor hátot becá-becí Rohingya ókkol foóñiccé dé ítara ehónor thaimor máde hána fina loiyóre becá-becí dukkót asé dé yíanoré tarár bútottun elan gorí aiccé dé yó asé. 134 zon Rohingyare Indonesiar hókumotor torofóttun laikké dé ítara ehónor thaimor máde dabai ocúd hána fina loiyóre becá-becí musibotot asé dé yíanor fúañti ana zoldittú zoldi Rohingya ínoré basai loiyóre hána fina dó dabai ocúdor bebosta gorí dibolla buliyóre tarár torfóttun elan ókkol gorí aiyér dé yíanor fúañti ana Rohingya ókkol zanoré basaibolla buli din bodin dec bidecót zaibolla kucíc gorí aiyér dé Rohingya ókkol din bodin musibotot foóñsi zargói dé yíanoré Rohingyar torfóttun elan gorí aiyér dé yíanot dó 11 mac foijjonto ódde tará bondókot asé. Taráttu ehónor thaimor máde hána finar becá-becí zoruri óiye, tará hána fina dabai ocúdor honó bebosta nái dé yíanolla buli tákite loite becá-becí tongis muckil óigiyoi dé yíanoré Rohingyar torfóttun elan gorí aiyér dé yíanor fúañti ana dec bidecót asé dé Rohingya lidar ekthibis beggúnottún milizuli Rohingya ínoré basai loiyóre dec duniyaré buzái modot goríbolla hoibólla buliyóre tarár torfóttun elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Modou Daily News riport. Bormar decítta ókkol duk fadde, éçe bútore 1,40,000 foijjonto decítta ókkolólla búliyóre Indiyar torofóttun soil ókkol modot gorí giyé hoiyóre Indiyar hókumotor torofóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ena 2,200 thon soiloré ehónor thaimor mazé Yengumor mazé foóñsai diyé hoiyóre Indiyar embasir torofóttun Disemboror 12 tarikor hálotor mazé elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ena gura fuain oddó maiyafuain ókkolólla búliyóre yó hána finar bebosta gorí diyé hoiyóre Indiyar hókumotor torofóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ena militari hátor mazé ze cis bín diyé iín gosái diyé hoiyóre Indiyar hókumotor torofóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ena Bormar decítta biyaggúnolla modot gorí nofaríleyó 1,40,000 foijjonto decítta ókkolólla búliyóre Indiyar torofóttun modot gorí giyé hoiyóre Indiyar embasir ofisor torofóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ena ehónor thaimor mazé Bormar decítta ókkol hána loiyóre becá bicí dukkót asé hoiyóre yó Indiyar hókumotor torofóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Lamba thaim foijjonto Indiya loiyóre militari loiyóre taalukot táki zaibou hoiyóre yó Indiyar embasir ofisor torofóttun elan goríyóre aiccé. Yián óiye dé RFA riport. Siriyar Praim Ministar Asad hoóde itar torofóttun lamba thaim foijjonto decór hókumotóre kúb gorí laki decíttar uore lamba thaim foijjonto zulúm ókkol gorí aiyédde yíanoddó lamba thaim foijjonto decítta ókkolé Asador hókumotór zulúm bordac gorí tákite tákite ehónor thaimor mazé Siriyar dec hoóde yián cántir torof loiyóre azad ói aiccé hoiyóre ehónor thaimor mazé toitta hísafe Praim Ministar diyé dé Al Bacóror hókumotór torofóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ena Siriyar mazé asé dé decítta ókkol becá bicí kúci óiye hoiyóre Siriyar decítta óilodi cúru gorí hátiyari dhaái ókkolór torofóttunó elan goríyóre aiyédde yó asé. Siriyar Praim Ministar Asad hoóde itaré ze torika loiyóre decór pablik oddó hátiyari dhaái ókkolé duraiyé, é torika loiyóre militari zimmadar Bormar Min Aung Hlaing oré yó duraibar thaim aiccé hoiyóre NUG r hókumotór toitta president Duwa Lashi La r torofóttun elan gorí aiyédde yíanor fúañti ena lamba thaim foijjonto decór uore ocánti ókkol Min Aung Hlaing or torofóttun diyóre aiyédde yíanolla búli decítta ókkol becá bicí perecanit asé dé yíanoddó decítta ókkol becá bicí luksanot foóñsor goi hoiyóre NUG r toitta president Duwa Lashi La r torofóttun elan gorí aiyédde yó asé. Kissú thaimor bútore decór mazé NUG hókumot tíyaiyóre pablik loi mili hátiyari dhaái beggún miliyóre Min Aung Hlaing oré durai zaibou hoiyóre yó NUG r torofóttun elan gorí aiyédde yíanor fúañti ena decíttar uore becá bicí zulúm ókkol gorí aiyédde yíanolla búli decíttaye ar bordac goríbar nái hoiyóre yó NUG r toitta president Duwa Lashi La r torofóttun elan gorí aiyédde yíanor fúañti ena 2025 aáite aáite Min Aung Hlaing or hókumotóre hótom gorí zaibar kucícot asé hoiyóre NUG r toitta president Duwa Lashi La r hókumotór torofóttun elan gorí aiyédde yíanor fúañti ena Bormar decót asé dé ér bútore boro boro gáñthi hodunó NUG r hátot giyé hoiyóre NUG r torofóttun elan gorí aiyédde dó becá bicí militari ókkolóre hótom gorí zadde yó asé hoiyóre NUG r toitta president or torofóttun elan gorí aiyédde yíanor fúañti ena Siriyar Praim Ministar oré ze torika loi duraiyé, é torika loiyóre Min Aung Hlaing oré duraibar thaim aiccé hoiyóre decítta ókkolóre húciyar goríyóre elan gorí aiyédde yó asé. Yián óiye dé NUG PDF riport. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.